Сергей Меняйлойы разамындӕй ацыд коррупцийы ныхмӕ республикон къамисы ӕмбырд. Сӕйраг фарстатӕй иу стыр ӕлхӕдтыты къабазы нысангонд домӕнтӕ. Ӕмбырды ӕрдзырдтой процедурӕйы архайджыты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнынмӕ баст цаутыл. Ныхас цӕуы объектты ӕмбарынгӕнӕн фарстатӕ, техникон хӕстӕ ӕмӕ инструкцийы фысгӕйӕ дыууӕрдӕм хъуыдытӕ сӕвзӕрдӕй хи бахизыныл. Заказ чи Чи скӕны, уый домӕнтӕ бӕлвырдӕй нысангонд не рцӕуынц, бакусын ма хъӕуы ӕмбарынӕдтӕ, спайдагонд ӕмӕ ӕрбафтиаг товартӕ кӕрӕдзийӕ хицӕн кӕныныл. Сергей Меняйло хицауады уӕнгтӕн ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады сӕргълӕуджытӕн бабар кодта фыццӕгӕм ноябрьмӕ бакусын, цӕмӕй стыр ӕлхӕдтытӕ кӕнгӕйӕ архайджыты хсӕн сӕвзӕргӕ быцӕутӕ ӕмӕ искӕй фӕндтӕ ӕххӕстгӕнӕн мадзӕлттӕ бынат куыд нӕ уа, афтӕ. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тамайты Майрӕн куыд загъта, афтӕмӕй коррупциимӕ баст цаутӕ фылдӕр ӕмбӕлынц коммуналон лӕггӕдты фиддонты ӕмбырдгӕнӕн гӕнгӕйӕ дӕр. Сӕ аиуварс кӕнынӕн куыстуӕтты нымайынц ӕмӕ кассӕты центрты куыст раивдзысты банчы картӕтӕй иу раны фидыны фӕткмӕ. Ӕмбырды архайджытӕ ма фӕнысан кодтой национ проект Образование-йы райрӕзт республикӕйы ӕмӕ коррупцийы ныхмӕ пропагандӕйы мадзӕлттӕ цас ахсджиаг сты, уый дӕр. У нас маленькая республика. И вот выйти на улицу и с людьми переговорить, они расскажут, кто за кем стоит, кто, значит, кто, кто аффилирован с какой компанией и так далее и тому подобное. В частности, допустим, по, по стройке. Люди все знают, а мы, а мы как бы в своем мире живем и этого не видим и не слышим.